Za barindi, hauka wo mndro ulo duniani unu. Unu upviri hule hata waka uwaswili hunu duniani. Upviri étape na étape na étape. Untsi ndo mndro mndro, unu upviri étape na étape. Dje, ili nende vite fait. Ndjo wahi nambe ze habari randzo rendelee, ili nende vite fait, nangalie ze minutes pvala, ili nende vite fait. Hauka mbaba hatru Adamu, o wakati yatsaha yapvemba hindru duniani, hatsodola marunda, hakola fruit, marunda, yembe, be kapvatsi shitru sha moro. Adamu ho mbani handiso sante ngwandzo yalemba hindru ya mndro, yalemba maele, yanwe mba chai, mba madji ya moro. Basi hatsofanya djedje na kapvatsi moro duniani. O mndro kautsi duniani. Adamu hadja duniani kapvatsi mndro. Kapvadjaka mndro hunu duniani. Kapvadjaka volcan duniani. Kapvadjaka mavolcan na dzaha, kapvadjaka moro, kapvadjaka miri. Ye miri ile mndru hakofanya ibiriti, kapvadjaka miri ya mndro. Kapvadjaka. Ye ngudjo ka upvamba hindru dje. Adamu haomba Mungu, ya Rabbi, mwandzo nipvemba hindru nile. Idjo ushofeha, ikene moro, nipihe. Mnyezi Mungu hambe daika Djibril, enda wone garde corps waho mndro, Malik, yaunike mwanaka wa moro, mwana sharbu, moto wa moro. Harimwa ye Jahannam, uvelehe duniani, ili ibaki duniani, wandru wadovuza wo mndro wahawo iho. Idarange mwana sharbu mtiti, mwanaka mtiti, morceau wa moro Jahannam, umvelehe duniani, abaki ho. Ili ifanye dzaha, ifanye ze volcan, ingie harimwa miri, mndru adofanya shibiriti, ingie harimwa mawe, mndru arenge mwana marto areme pwa, wasila wa moro, ibaki oho duniani oho. E daika Djibrilu hende pvo mlango dju, harimwa ye Jahannam. Hende hambiye garde corps waho mndro Malik. Hamba ya Malik. Tsirumwa, nidje nitsahe mnaka wa moro, nipveshe Adamu duniani, ngwandzo dapvemba hindru, nike mnaka mtiti, mtiti morceau. Malik hauzisa ye daika Djibril, e ngwandzo morceau combien, comment, le morceau, comment. Hamadje. Djibril hamba, utsinike ka djindji la mndro. Tsunika mna morceau mtiti ko mtamr, ama mna ntrende, mtiti. Tsuangalia harimwa ye Jahannam, utsinike ka la mndro ku. Emana ye makaya ho mndro, yo hambwa Jahim, Jaham. Jaham, Jahim. O mndro hambwa Jahim. Ye Jahim hindri, yo Jaham. Yaani ilo kaya bole, ka moja la moro, lo sawa ne dunia inu kamili. Ilo kaya dzima. Dje, ye sharbu sha mndro, ni sha ho mndro udungo sha sharbu, maka moro yao. Sharbu moja, yo sawa ne dunia, monde entier. Ilo kaya dzima. Yapvo ngodjo ke lo kalina uzimia. Heni kaya lilo mndroni, lo sawa ne dunia. Kapvatsi kaya lilo mndroni, lilo titi raha ne dunia. Kalitsi, le kaya ilo. Ye makaya mndroni pia. Ya ho mndro. Yawo yontsi pia mbwa Jaham. Yaani, hajm. Yo mabole sawa ne dunia inu. Yaani Europa, ye Amerika, ye Afrika, pia dunia inu pia ilo kaya dzima. Harimwa wo mndro. Ilo kaya dzima harimwa wo mndro. Kaya la pvili tsena, sawa ne dunia, ndeke liyo. Kaya la raru, ndeke liyo. O mndro, e makaya ho mndro, heni kaya dzima apvo, lo sawa ne monde entier. Eka mndru kadjarwa huri no mndro, yapvo kafa lidjiri. Eka mndru karwa huri ze ntsu zinu no mndro wa Jahannam, yapvo yo hambwa c'est fini. Yapvo hambwa c'est fini. Itsi ndrongoo mzaha Jahannam. Tsi ndrongoo mzaha Jahannam. Tsi ndrongoo bêtise. Naam. Tsi ndrongoo mzaha Jahannam. Ye ziungo tsena rilo nizo zinu ngazidjo ka uchanger. Dje ngazo ndo za augmentewa. Eka mndru andja mndroni, Mwenyezi Mungu arihifadhwi adjalie ritsindja iyo. Ze, nde ziungo. Naam. Hadithi ya Aba Huraira. Dje, jild, thalathata ayyam. Ye ngozi ngayidjo utrilwa pompi, pompi. Ike ngozi hama ya 3 jours. Distance ya 3 jours. Za barindi, ilo mndro udo pwa, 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 ndo, ndo, ndo. Haka o mndro kautsandza mzaha. E ngozi ya ho ndro mndroni, ngayidjo ugonflewa. Ikaye nene. Distance ya 3 jours. Ili o mndro undje pvo harimwa e ngozi. Imagine mndro wandja harimwa e ngozi. Hadithi ya Aba Huraira. Wa dhirs. Mtrume hamba ndrini kaljabal. Hadithi ya Aba Huraira. Aba Huraira hamba ndrini kaljabal. Hamba dzinyo, le dent. Ngalidjo ugonfle like hama mlima. Mlima. Montagne. Kamrandja mroni. Ye manyo kana uka normal eke linu. Non. Aba huramba ça gonfle, ye manyo yao ngadjo utrilwa hama pompi. Yake dzinyo dzima, hama mlima. Ye manyo ngotsona. Bwa, bwa la madzi, mahumu, humu, nge mwata basi. E mndru ule ngu gonfle we zungo pia, ye manyo ya gonfle wake hama mlima. Za barindi, ili wo mndru udondja pvo hari, we tsotsa, le dzinyo. Quelle douleur. Ili wo mndru udondja pvo hari mwe le dzinyo, ili udo tsotsa, pvo hari, we tsotsa. Imagine mndru ulo na mna dzinyo mtiti duniani, eka tsondja mna bungu ho dzinyoni, ena mna mndru ako ukaya tso usiwa. Mndru andzo enda one docteur, ni hose, za barindi, ah, le dzinyo, angala ena mna mndru ako utabiha le dzinyo. Eka le dzinyo litsondja nkudi. Eka le dzinyo ngalihozao mndru, le travu lizimbi, namna mndru yako ukaya. Imagine, eka le dzinyo lirendwa bole, halafu e jahannama itrilwa pvo ngendjo pvo hari, ido dzodza. Ido dzodza pvo hari mwe le dzinyo, e jahannam. Imagine, torture, torture de morale et, subhanallah, imagine torture. Quelle torture. Jahannam. Eka kudjarwa huri ne jahannama mwanama, c'est très dur. Yapvo ambwa ye visa. Yambwa raha hesa. Yambwa hasara. Fundi esheleze minuit. Djibrilu daika. Hambiya ye daika Malik. Garde corps aho mndro. Nike mna tronye mdzima. Ulo sawa na ntrende. Sawa na ntrende. Mtiti. Wa mndro, nipvehe duniani. Ba mdjo ke makaya mndro yo mahu. Ye Kur'ani wuyo Mnyezi Mungu amba indrini? إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. Harumwa والمرسلات عرفا. Ila surat والمرسلات. والمرسلات عرفا. Mnyezi Mungu amba indrini? إنها ترمي بشرر كالقصر. Hamba ze ntsenye zahe makaya mndro. Tsi ndele kaya, c'est pas le charbon, nde ze ntsenye. Usidjuwa ntsenye, wakati usivuziza. Uf, usivuza moro. Uf, ile dunge uha, na ntrini. Na ntrini titole dunge uha. Rrr. Ndaba, oh, hima hule shele wana ntsenye mndro watsidjo urema. Ndo wana ntsenye. Ça veut dire, wale wana ntrini watiti titi wale wa moro la kodo lawa. Tsi ndele kaya la ho mndro, c'est pas le charbon, nde kango vuzo, wana ntsenye dunge uha wala. Pe, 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 dunge uha. Ili mndro uvulwe. Ili uvuze o mndro. Pvala ngovuzo e charbon shidjo urenda djendro, hau ze nkuni zidjo undjia ndro moro, halafu ngovuzo, halafu wana ndjila tiwa kudunge uha watiti. Mauri nyantsu, titi hata yo katsi nyantsu. Mauri hata mndru kashide, titi wadunge uha, uha, wana titi wale, uf, he uha mna ndrini wala. Mnyezi Mungu amba, إنها ترمي بشرر كالقصر. Hamba ye makaya ya mndro, eka ngavuziziwao, basi wana ntsenye, wadunge uha, hamba كالقصر, hama bâtiment. Hama bâtiment. Ilo tsi kaya, ze bâtiment izo, ndo wana ntsenye we uhao. Mna ntsenye hama bâtiment, كالقصر. Bâtiment ya kamili. Nileze bo mwanama. Eka ntsenye la mndro. Pvala ngovuziyo, wana ntsenye uhao. Hama bâtiment. Bâtiment, bwa, ye eshilendre, ila ntsenye ya mndro. Nde bâtiment ila, ah. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ye uha, eshilendre, ila villa, villa. Eshilendre, ila ntsenye ya mndro. Badi nkuu, itsoka, yo villa, ah. Mnyezi Mungu amba كالقصر. إنها ترمي بشرر كالقصر. Edaika hambilwa, nike kala mndro. Kala mndro. Enifanye. Nipvehe. Duniani wanadamu wadja pemba hindru. Lilo sawa na ntrende, utsinike kuu. Ba ngo ishiyo ntsenye, nike ntiti, sawa na ntrende, titi. فقال مالك خازن النار. لو أرسلت إلى الدنيا جمرة من النار مثل تمرة لاحترقت السماوات والأرض ومن فيهن. Yadilo, daika. E garde corps waho mndro ngulapviyo e daika Djibril. Hamba, wallahi, ngamhulapviyo, bo daika mtukufu. We daika udungo rumwa wapveha ndrongo hahe mitrume ne ze amri. We nde shefu wahe malaika. Kutsudjuwa ze habari zilo mndroni hunu, bo daika Djibril. Kutsudjuwa ze secret mi nde uzidjuwo mi garde corps nilo hunu. Basi ngamhulapviyo. O wakati nadjopveha mwanakaya wa mndro mtiti, ulo sawa na ntrende, ntrende. Wakati nadjo subuti, tsiro mhono tsirenge mnaka wa mndro ulo kiasi ya ntrende, tsimpveha duniani, لاحترقت السماوات. Sept ciels, nde ze mbingu zo saba zo mfukare. والأراضين, ne zipvandre za ntsi ze terre zo mfukare. والجبال, ne milima yazunguze dunia iyo. لذابت, zidjo tsentsemha, acide, seconde. Kapvatsi mbe ndru yadjo exister dans ce bas monde. Redjeza. Kapvatsi mba hindru yadjo exister harimwa e dunia. Ze mbingu nene, ze arudhwi zidjo tsentsemha pia. Kapvwadjadjo ka mbingu tsena duniani. Ya Ilahi. Jahannam. Jahannam. Zinde ze ntsihu wandru wendo warwa huri no mndro nde ze ntsu za mwiso zindza he Ramadhan. Naam. Mdzadze ketsi ya mzaha. Mbaba ketsi ya mzaha. Wanashe hangu ye deba ketsi ya mzaha. Na mu augmenter ze ndjema ne ze ibada ze ntsu zinu. Mndru yarwa huri no mndro. Ye deba ketsi ya bêtise. Ye situation kayitsi ya blague. Ye situation ngiyo ya ura Mungu mndru afanye ndjema yendjeze. Swala, usoma Qur'an, sunna, swadaka, urongoza ndjema, huishiliya darasa. Ngiyo ya ufanya zo fanya ze ntsu zinu. Mungu ya ure huri no mndro, sinon, c'est très dangereux. Fundi, esheleze minutes ba ngazendao zahise. Esheleze minutes ba ngazendao zahise. Na ngapvo masuala mayili raha kudja yaradjise namna hayo. Emana Mungu yatsunguwa ze ntsuku zinu yare wandru huri no mndro. Ye situation ihisa ndahupvi bo fundi. Ye daika Djibrilu ambiya ye malaika, malaku amwambiya Malik. Hamba eka kuna udjuwa ngono ka ntrende, ka la moro lo sawa na ntrende. Ye duniya ngedjo utimu itsentsemuhe. Ye angaliya, unike moitié ya ntrende. Ka la moro, be ike moitié ya ntrende. Ka la moro moitié ya ntrende. Tsonike mbapvi nibale nende duniani. Qala Malik. Ye garde corps waho mndro wambwa Malik. Hambiya ye daika Djibrilu, wallahi ngamhulapviyo. لو أرسلت إلى الدنيا جمرة مثل نصف تمرة لجفت البحار وجفت الأنهار وجفت الأنهار والبحار وما نزل مطر. Hamba ngamhulapviyo bo daika mtukufu Djibril. Eka tsi ndo andza nirenge kaya la moro, ka la mndro, mauri sharibu mwana ntiti, mauri moitié ya ntrende, nilipvehe duniani, ntiti moitié ya ntrende. Basi ngamhulapviyo, o wakati mnaka uwo yadjo pénétrer duniani, لذابت، لجفت المياه. Ze bahari zidjo huma. Nde ze bahari zilo duniani, ze océan, nde ze bahari zila, zatso huma, zidjo huma ra. Ye madji, yadingolo harimwa ye ardhwi ye hapvo dju wandru wehinwa, wefanya ze siyo na uvura ze tiyo. Ye madji yalo harimwa ye duniya, yadjo huma piya. Ye mayingu yala, ye mayingu yala, mdingo yaona pvo dju pvala mwapasha za mvi ye mayingu yala. Yadingo dzubise madji ne mvua, ye mayingu yadjo tsentsemuha piya, kapvadja djoka mayingu duniyani. Wala dhabatil jibal, ye milima idjo tsentsemuha idungane ne madji ho dzuba. Ye milima idjo tsentsemuha idungane ne ze bahari ne madji, ho tsentsemuha piya zihise. Kapvatsi marongo, kapvadja djonya mvua, ye mayingu yadjo kauha, yadjo hisa, ye bahari zihume, ye piya, c'est fini. Eke mna kauha do pénétrer duniyani. Qala Jibrilu, ya Malik, Jahannam. Ndi mna ka mtiti wo wa Jahannam? Amba naam. Ye mdjo kofanya djino tsambilwa nipvweshe ye mndro, nipvweshe Adamu duniyani. Yende yapvemba hindru. Ye angaliya mna kaya mtiti. Angaliya mna kaya mtiti wa mndro. Mtiti. Unike nipve, udjokiri. Eda ikamba raha ntsuona situation ya utowa mna ka wa moro Jahannam nimbehe duniyani. Raha ntsuona. Ye hodjo kofanya, amba raha ntsuone situation. Amba, ye solution ndi no Adamu ngwandzo apvemba hindru. Amba ye solution, ngudjo linda 70 ans. 70 ans? Naam. Hata djoka ulamba hindru ya mndro, atsolinda 70 ans. Ngudjoka uyeshi maha 100 ans, 200 ans, hata 1000, yo nde udjuo, ye maha djoka uyeshi. Sha ngudjo linda 70 ans rangu. 70 ans dja berindi. Hauka nge bidi urenge mna ka wa mndro. Mtiti, sawa na nyantsu. Mtiti raha na nyantsu. Mtiti, hama mna ntuda wa sukari. Mwana ntini mtiti, mauri mwana ntuda, mwana nukto mtiti wa sukari. Mtiti. Ngaridjo urenge mtiti wo hama sukari. Halafu, ye nike nipve, no. Yenda duniyani, ye duniya ngedjo utsambaliya tsena. Ye mna ntuda mtiti hama sukari. Ye duniya ngedjo utsambaliya. Engofanyo, yudkhalu fil bihari 70 aman. Uwo ngani mtriyo ho baharini. Harimwa ze bahari zo mfukare udungo ishiya. Sab'atu abhur. Udisha ze bahari Mungu yaziumba zo mfukare. Bo mwanadamu. Sab'atu abhurin. Nde ze bahari zo saba Mungu yaziumba. Ye mna ntuda wa mndro woyi mtiti woyi. Woyi ngari mdzubisao harimwa ze bahari zo mfukare. Yabaki ho baharini iho. 70 ans. 70 ans ho baharini iho. Naam. Tsi ndo ka ngwendo yazimihe. No. Ze bahari kazina ushinda zizime mna ndrini wo. No. Inu ngaritowa ho baharini ibaki 70 ans pour diminuer la puissance. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Faman zuhziha anin nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Edjo protégewa harwa huri no mndro, hatrilwa mbepvoni, havuku ne jahannama, uhaganye. Edjo sauveha ne jahannama kadjandjiya, uwo nde yaganye. Uwo nde yaganye. Faqad faz. Ngondo wapvunguze ze degré maha yo piya 70 ans. Naam. Yapvo ngodjo henda hata 70 ans, ili rifanye hazi yo randzi. Maliki haka urenga mna ntruda mtiti wa mndro ulo sawa na ntruda sukari. Yamtriyo harimwa ze bahari zo mfukare. Yibaki yiho 70 ans. Idiminuer ze degré. Tsi ndo ka izime, idiminuer ze degré. Baada ya 70 ans, eda ika Djibrilu yadje, yadje yapvoshe mna kaola. Ehafanya, yende yanike Adamu pvala aliyo, amba mnike Adamu baada 70 ans, ho baharini zo mfukare. No! Kadja zimiha yapvo ze degré kadja, hamba ze degré. Zika upvunguza mbapvi. Ye pvanu kazidja pvunguza piya, hwamba pvunguze piya. Ye mna ntruda wo hadja hakaziwa harimwa mlima. Tsi ndo ka iro Adamu, ngwandzo upvise Adamu. Hau ngwandzo upvise Maka. Haka ukazwa harimwa montagne mna ntruda wo baanda he 70 ans yaka udéminiwa ho baharini. Yakazwa harimwa mlima montagne. Yapvo yakaziwa, wo mlima utsotsentsemu urende ha volcan. Yapvo ndo mahala pvwaka udja ze volcan harimwa e dunia. Ze volcanique zinu udungo ziwona. Ukapvwa dzaha, le dzaha lila udungo liwona. Lila nde mna ntruda yapvimwa yatrilwa ho baharini 70 ans. Yaka udéminiwa 70 ans. Yadje duniani yakazwa harimwa wo mlima, wo mlima utsorende ha volcan. Ye mawe yandjiya mndro, uko urenga marto hureme bwe, le bwe liroha mndro. Iyo nde mavushe yahe mna ntruda pvo yakazwa harimwa wo mlima. Ye miri irendehe na mani ya ufanya zibiriti. Ye miri uyo itsorendeha, ye miri ila ufanya zibiriti, ye miri, iyo nde le djosi pvo laka uroha. Nde le djosi lahe mna ndrina pvo yakaziwa, bahi lika undjo harimwa e miri, ila riko urenge mani rifanya zibiriti, ifanye volcan direct. Eza djiri ndri, ye mna ntruda wa mndro wo kadja ninkiwa dakika ya timizi duniani. Malika amba no! Garde corps ho mndro amba no! Eza djiri ndri, na iredjeyi mndroni, vite fait. Eza djiri ndri, ye dunia ngedjo kauriki. Uka ho ukazwa harimwa mlima, wo mlima utsorende ha volcan. Wo mlima utsorende ha volcan. Le vushe lika usema we yatrilwa mndro, ye mawe yandja mndro pvo hari ye mawe, ma pierre. Ye miri yandiso rende ha miri ya ufanya zibiriti. Eda ikamba, il faut plus vite. Hindri, na iredjeziwa harimwa e jahannam. Imna kaya na redjeziwa harimwa e jahannam. Leka lika uridi liringwa haraka. Sino e dunia idjo ka itimu. Idjo ka itsentsemu ha piya. Ritsodjo ka volcan ndrovu e dunia. Utsodjo rende ha volcan harimwa e dunia yontsi piya. Nge pvwaka ubaki ze traces izo mbaba hatru Adamu adjo udjwa pemba hindru. Mndru yadjo urenga mani ya mndru yafenye djau warohe mndro. Mani yafenye djau yarohe mndro. Pvwabaki dzaha duniani. Pvwabaki na izo. Iyo nde maana ikao wo mndro riko uvuziza ho dahoni. Ndo mndro rivuzizao. Haina usiku wa uomba Mungu, Mnyezi Mungu ya uprotège ne jahannama. Ndo mndro wa duniani. Kaudjadjo shinda urésister une seconde harimwa e jahannama. Uwo mndro randzi. Fatuze mwanadamu. Ulo na nyama, na ziba, na matso, ne danger tsena harimwa mndro, Mnyezi Mungu amba, نار أحاط بهم سرادقها. Bofu, iyo nde problème tsena. سرادقها. Wo mndro tsena ngaudjo dwa visé hama flèche. Pvanu tsi ndo uka undja mndroni ngo upvo, ngo pvisiwa huzingarwa ngo upvo, hama ufungwa ngo upvo. No! سرادقها. E aya, بنار. Wo mndro tsena ngaudjo dwa towa hama flèche, ze ya visé pvahanu, ya torture, ndo mndro. Ngaudjo dwa towa hama flèche yedunga ma serpent djau. Halafu idwa visé, nge ya viséo, edahu, ndele dzitso. Dje, dzodza le dzitso, ye سرادقها, nge dunga widwa visé, ngandzo mndro udzodze le dzitso. Pa! Udzodze le dzitso upvire. Ula mndro upvirao, udo udja we udzodze le dzitso, ra udzodze upvire. Le dzitso litso lipasuha. لا حول ولا قوة إلا بالله. Wo mndro tsena uridi udo pvira. Edahu, ngwa viséo, dahu, nde mbuwa, ngo utsahawe mbuwa. Pa! سرادقها. الله. وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. Eka watsaha demande wanwe mba madji. Ze punition izo wo mndro wandiso tire matso, wandiso tire mbuwa, wandiso dzodza, wo mndro usa ufanye massacre, ye situation ngiyo grave, o wandru wo mndro ni ngwadjo udemande mba madji, hauka déjà ye situation ngiyo très compliquée. Déjà ndiso dzodza, ye dzodza, ngwadjo udemande mba madji wanwe, wapvunguze mbapvi ze douleur ne tabu, Mnyezi Mungu hamba يغاثوا بماء كالمهل. Ngwadjo unikiwa madji ndrini uvundo. Damu. Marapviha. بماء كالمهل. Suratul Kahf. Pvwasorengwa uvundo, na marapviha, na nyama yawola itsanganyiwa, imelanjewa, wadonikiwa wehinwa. Yao nde madji yahawo, yatrilwa na mndro tsena. Yao madji ya mndro. Yao tsi madji ya normal, madji ya mndro, ya uvundo na damu imelanjewa. Mnyezi Mungu hamba ndrini, eka itsengeleya wo uso, wo uso ngautsungo tsuniha, يشوي الوجوه, Mungu hamba iyo ngetsungo tsuna. Ndo uso kamili madji, ye nyama irohe dzu bari mwe madji, ye mbuwa ngetsungo roha direct, hama asidi. Wo mndro wo ngautsungo tsuna piya. Ye nyama, ye mbuwa, ye matso, nde matso ngatsungo hobu habwa, ya dzu bari mwe madji, nge mndru aninkwa yano, يشوي الوجوه, mndru nguno o uso wahe. Mndru nguno ye matso yahe. Mndru nguno ye mbuwa yahe. Nguno ye ngozi yahahe wo itsunihao. يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا. بئس الشراب وساءت مرتفقا. بئس الشراب. Mnyezi Mungu hamba yao madji mayi, danger. Utsitamani hundja iho. بئس الشراب وساءت مرتفقا. Watukufu wa kheri wa imani. Mnyezi Mungu hatsunguwa zintsu zinu, yadzubisa ye Kur'ani nyitukufu, mirongo yahahe. Hatsunguwa zintsu zinu, zilo na ye Lailatul Qadri, yarehuri ye ziumbe zahahe. Mnyezi Mungu hashuwazise zentsu zinu, yadzubisa ye Kur'ani, yarehuri ye ziumbe zahahe, ishiye mana Mungu yashuwazise. Hapvehe Kur'ani zentsu zinu, ye masihu ya mwiso yanu. Edje husomo Kur'ani ndje masihu yanu mwanama. Mungu hatsunguwe masihu yadzubise Kur'ani, ye masihu ya mwiso yahe Ramadhan, ili yarehuri ye ziumbe zahe no mndro. Dje, engawe parmi yaho wasomao Kur'ani ha windji ye masihu yanu? Engawe parmi yaho wadjanao istighfaru na utsaha samaha ye masihu yanu? Engawe parmi yaho weshileo Kur'ani na darasa ze ntsihu zinu? Engawe parmi yaho watoao swadaka zindji, hauka Mtrume hamba sadaqatu junna, swadaka yo protéger mndru no mndro wa jahannam. Engofanyo ndjema zindji, ye sunna na fardhi zindji, Mungu hatsunguwa ze ntsu zinu. Wendjeze ibada, ufanye ndjema, ili ya urehuri no mndro wa jahannam. Mungu haunika chance. Haunika chance na bahati ufanye, apvaha ulona mo, ili ya urehuri no mndro. Werantsi ye chance ipviri. Hufu, yapvo wakati usa upviri ngodjo regretter. Ngawe na mo apvasa kutsudjuwa ndini udjoka hufa. Profite udjane tauba. Profite uswali raka mbili za tauba, haina usiku pvanu. Haina masihu tso uswali raka mbili za tauba, uswali salata tauba, uswali swala za haja, uswali swala za qiyamul layl, soma Kur'ani ha windji, ka harimwa uradi na dua, na staghfiru, na la ilaha illallah, na subhanallah, na uswali ya Mtrume. Fanya ye ulime wahaho uke harimwa ndjema, ili urwahuri no mndro wa jahannam. Fanya ndjema zindji. Fanya djitihadi yindji, fanya ibada zindji. Ze ntsu zinu eka kutsuroha wenda hazini, huswali ya alfajiri ngodjo shinda, tsofanya même maudu dimanche. Maudu dimanche. Tsofanya eka uswali ya alfajiri. Tsofanya eka uswali ya alfajiri. Ukentso pvahanu ulo yapvo, usome Kur'ani, uvumbuwe Mungu hata le djuwa liwale. Eka le djuwa liwala, wapviri 20 minutes, Udjuhe uswali raka mbili zambwao ishraki. Tsi duha, yo hambwa ishraki. Eka le djuwa ngaliwalao 7 heures, yapvo tsofanya 7 heures 20. Tsi ndo wakati le djuwa lirohao direct, utsidjoka pvwadzima no wandru wadungo wambuda le djuwa. Ngomidzo wapvire 20 minutes. Yo hambwa ishraki. Mtrume sallallahu alaihi wasallam hamba ukana, haina mndru yaswali alfajiri, yakantsi pvahanu yaliyo pvala. Yeka tsi shwani dharura tsi ndo mshanani, kapvatsi problème. Ngorodjo ndo mshanani uredjei. Tsi ndo mshanani utawaza uredjei, kapvatsi mushkila. Sha utsi hadisi na wandru, utsi ndje mashambroni hundrwadji, ndapvala waswalia. Yeka ntsina ushinda nikentsi pvontsi, tsoka ntsi shehiri kapvatsi tabu. Ntsina hiri tsodjuha ukentsi harumwa shetranda. Udo vumbwa Mnyezi Mungu pvwasa waswali asubuhi, ukentsi pvahanu pvala, udja undhuru ndo mshanani kapvatsi tabu, toilette, utawaza urudi uredjei. Hata le djuwa liwale pvwapvire 20 minutes, uswali raka mbili. Mtrume sallallahu alaihi wasallam hamba ukana, basi mndru udjo zifanya, basi yapvo ngwandzishiwa hedji. Ukahende hedji. Mtrume harépété, tammatan, yatimu. Tammatan, deux fois, yatimu. Tammatan, yatimu. Ngwandzisho uka hwende hedji complet. Mtrume nde hamba, hairépété trois fois. Hajjatan, hedji, tammatan, complet, tammatan, complet, tammatan, complet. Itimu. Fanya uhedji pvo tasi yapvo. Ze ntsu 10 zinu, eka ngodjo shinda uhedji ze ntsu zinu. Kutsuenda Maka, ya Alkaba ibalwa. Kutsudjwenda iho wenda watubia. Kutsudjwenda iho wenda wastaghfiru harimwa Alkaba. Fanya iyo Mtrume yahwambia pvasa. Ulo dahoni haho kutsudjo uroha. Maudu dimanche kutsuroha. Eka lundi kutsuroha ridi wifanye. Ulale masiku mbapvi urepoze. Wa alfajiri eka udjuha huswali. Eka udjuha huswali ya alfajiri. Opvahanu wakantsi pvala umkana baraka. Ili usamihilwa. Hauka Mtrume hamba haina hedji waifanya, ngosamihilwa madhambi yahaho. Huka hama ndo usiku wazalwa. Mtrume hamba hajjatan. Ngawe hama ufanya hedji. Tammatan yatimu. Tammatan yatimu. Tammatan yatimu. Usamihilwa. Uroha huri. Wadzadze wa baba mashababi. Maudu dimanche wedjuha. Fanya eka uswali alfajiri. Udjivukishe ne jahannam. Udjiprotège ne jahannam. Udjiprotège. Ukentsi pvanu yapvo uvumbwe Mungu. Iyo tsi dakika zindji. Iyo 1 heure de temps. Au iyo 40 minutes. Le djuwa lotsodja liwala. Subiri ya 1 heure de temps. Ukentsi yapvo usome Qur'an. Udjaneze auradi. Udjaneze dua. Bo fundi, yeka mndru katsudjuwa yaswali. Mndru ngena ze règles zahahe. Kapvatsi tabu. Tsorenga ukentsi pvahanu yapvo udomba ze dua hata le djuwa liwale. Ngodjo samihilwa. Hauka Mungu hauninke liberté iyo. Eka kuna udjo uswali, kutsudjo waswali ngawe na ze règles zahaho, tso alfajiri idja, tsodjuha. Ustehi wakati, hadithi yarengwa ni Baihaqi, eka hustehi wakati wahe swala uwo, udja hukantsi huombe ze dua ne ze auradi. Ngodjo uombe ze dua zaho, ze istighfaru, ze aya za dua, pia usome Ayatul Kursi, pia ngodjo djua, ukaya pvo udo soma ze auradi, ustehi, hata wakati uswala udjambe ukana, ya Rabbi, ndo wakati abidi nswali ze raka mbili za ishraqi, na ndzisho kasa tsende hedji nkado yatimu, sha ngodjo kantsi mi na ze règles ntsina udjua niswali, Mnyezi Mungu nandzishe hedji iyo, basi ngutsudjo uninka direct. Mtrume hamba, "إنما الأعمال بالنيات." Mtrume hamba, "وعلى نيتكم ترزقون." Ngotsodjo ninkiwa he niya nizo wastehi wakati, mtukufu wa kheri. Mndru yafanye swadaka zindji ze ntsu zinu. Hauka swadaka yo protège mndru no mndro wa jahannam. Mtrume hambiyo wanawashe, "أكثروا من الاستغفار." Namdjane istighfaru zindji, "أستغفر الله، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه." Mtowe swadaka zindji na udjana istighfaru zindji na ufanye ibada. Zinu ntsihu zo mndru djiprotège. Watukufu, ye adhani sa idja, ye magharibi sa idja, na pvo raha karidja timizi ye thème, hauka ye thème, raha ngarandzo riwone, e mndru urewa huri dje, na ula mndru eka ufundi uka ureleza. Risarandisa e namna mndru yako urewa huri, sha rindjia e namna wo mndru uwo uliyo, karidja wahira timizi, e mndru urewa huri dje, yapvo ndo pvwaliyo ye débat, e mndru urewa huri dje, uka hasa protégé wa no mndro dje, e mndru ngudjo ka urewa dje, iyo raha karidja waswili, sha iyo ngedjo ka maudu dimanche, ili ridje rendeleye, ze ndrongoo razandisa leo, ridje rendeleye, e mndru ngudjo ka urewa huri dje, ili ya protégé wa dje, no mndro unu, watukufu, hata mpaka ndapvo ili riziye, hautsaha ritowe Fatiha, ngamwandzo nimwelezeni, mna suala mtiti, hauka e magharibi ya sa yadja, mdjo unisamihi. Wandru wa sawa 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 ndiso fungua o wasaya, o wasatsi hale yapvo, mdjo Ndo riswamihi, magharibi ya sayadja, harimwa mna suala mtiti wa 1 seconde, ili riziye hata maudu, nimweshelezi zeni mna ndrongo mtiti ukana, ngapvo wandru wendji watsingoni djuliza, uka alhamdulillahi wahundru uzade wa kheri, mengoni mwa ngapvo wanashe wako udunge darasa, wa ukana ngwaona wanaume wakandza walole, sha raha, o wanaume wa kwadjaka wa décider, kwadjarendadje, haizo ze dua yahawo idja makubuli, ngwandjuliza uka randzi juzi uhondra leo, ngapvo wasa wandiso hundra zila kabuli, ya zila ndola zahawo zandiso dja mwafaka, na wandiso niwika uzade na uzade wendji, mwandzo niwa féliciter, o wandiso nikawo uzade wa heze ndola zahawo, no wanika uzade wa ho wana hawo, ho wanikawo uzade uka ngwaona wanaziwana, wadja ho dahoni, ngamwandzo niwafereshe wa uzade wandjulizawo, uka ngwaona wana waka waroho dahoni, waka wadunga wandru ntsudjuwa wazungu, ntsudjuwa maafrika, watso waislamu, je sais pas, sha wandjuliza ze habari izo, uka ngwaona wana waredjeo ho dahoni, ngapvo wamba uka wasa wandiso hundra zila kabuli za heze ndola zahawo zandiso kubaliwa uka alhamdulillahi. Haizo, ngamwandzo niwadjile uzade niwa féliciter, niwambiyo wandru piya ukana pvanu dua, yona qualité mbili bo watukufu, e qualité ndzima yo hambwa ajilan, e ya pvili yo hambwa ajilan. Yaani, ngapvo ndro dua pvoko huombo, hudjibulwa. Sha ze ndrongo ngodjo ziwono wakati ula direct. Ngapvo dua pvoka iwombwa idjibulwa, sha yo hambwa ajilan. Ngodjo ka uhundra, sha ikabuli idja. Esheleba ngapvo wandru ikao raha kwatsudjuwa, mkinisha ka pvanu o wasaya ikabuli sa idja, sha ze ndrongo wakati wahazo raka udjadja. Mdru atsudjo shangaya. Mathalani ngwandzo uhundre permis, pvala ye fatiha itolwa ikabuli idja, ka ngo hundre permis. Sha kuna tso ihundra pvasa, apvo ndo wakati udjo ka udja wendo wafanya ila examen, shile mrelewe, pvanu ngapvo dua yo hambwa ajilan wa ajilan. Yaani, Mngu aukubaliya sha le djawabu, ngapvo pvoko mdru ziwona sur place wakati ula, ngapvo ila pvokao ngedjao, Mngu akubali ze ndrongo sha, ngodjo ka unikiwa yo après. He, mathalani, ndrongo fulani, uka hudemande nyumba, apvaha kutsudjuwa uroha, sha Mngu asa kubali uka ngo hundro ila nyumba, halafu ngo lindo wakati ze ndziya zidjo ka ubulwa, wende wanikwa ila nyumba, au hudemande uka uhundre hazi, he, au demande uka uhundre mwana uzaye, halafu ye dua idja kabuli, sha raha kudjalala ne mdru maho, halafu Mngu ani nge lindao ulale ne mdru maho randzi, nge mwana yandjiye, sha pvale kabuli idja. Haizo, ngapvo dua yo hambwa ajilan, ngapvo yambwa ajilan. Yaani hukubaliwa sha, ngapvo zila uka uziwona sur place, ngapvo zile ka upvala hukubaliwa sha, ngazilindo wakati wahazo ili unikiwa. Yaani kuna tsodjo unikwa kartasi biro, na pvo raha kutswenda ho biro, na pvo raha ye biro kaidjabulwa, sha pvale dua idja kabuli. Sha raha ye biro wendao, raha kaidjabulwa. Izo mdru atsudjo shanga, bo fulani tsamba mdzomba ndrongo fulani. Ah, ye dua idja, sha, ye ho mahala husa hwende. Raha, ai, bahi ngapvo dua yo hambwa ajilan na ajilan. Izo tsika handza nihakikishe wandru, neshelezi zo wandru, wale kao ngwaridjulizao o uzade rangu juzi, niwa féliciter, niwadjile uzadeni, ze ndjema warambiyao, ngwadjele watsirentsi ze darasa, haswa ndanyi ikao wadungao ze darasa, tsangaliyo wandru waniferesheya uka wandisa uzade wa kheri wa ndola, ngapvo raha natsu waona mengoni mwao, ngapvo watoto wanawashe wako udunge darasa pvanu, waparo ndja harimwa fatiha ya haja, ili wahundre wandru waume walolwa, sha kwadja ndja harimwa inu yahe le dzina la Mngu, halafu tsishangaya, na wake radhi wafanye wandjiye, he mahaba hangu nanyi mko handze dini, tsangala liste ya watoto wanawashe, ikao udunge darasa inu siku wadjwandza wahundre wandru waume wa kheri, halafu tsangala harimwa wandru wanipvesha ze message ze ntsu zinu, ka bo fundi ndola yangu, alhamdulillahi, wala mdru akubali, bo fundi, alhamdulillah, mdzadze wangu akubali, hauka ngapvo kwa wadzadze waka waharaya, ngapvo wababa waka hara, ngapvo wanaume wao kwadjaka udjitamka, ngapvo wahamba uka alhamdulillah. Haizo tsangaliya ze message, ndjaona, ngapvo baadhi ya madzina meona pvanu, ndjayaona pvo hari. Haizo, tsidjo angalia, epvanu ndroni kwadjaka harimwa efatiha yinu, pvoko ngaridjoka hitimiziye Lailatul Qadri, eka rifanye ze dua zahatru emasiwa ya Lailatul Qadri, ngaridjoka utimize fatiha yahao omwezi zoni, riwatole, tsangalia, tsundru kwatsi harimwa emadzina, tsamba itsabu mwe mundru wanu tsona mawaporoto wa swadaka, tsidjo angalia, tsundru ayi ila swadaka ya hale, sha ketsi harimwa ezinu fatiha yinu yahe madzina ya Mungu, haizo ngamwasikiniyo, yaani, bese ngedjo kobidi niwatoleye mimi ye swadaka, bese ngedjo kobidi uka mi umwandzani ha Mwenyezi Mungu, sha tsangalia ndja waona harimwa emadzina, wandru wanereya tsamba, tsangalie liste, tsundru ka kwatsi harimwa endrini, kwadjanika uzade, sha tsidjo angalia tsundru pvala kwatsi harimwa efatiha yinu yahe le dzina kuu la Mungu. Haizo watukufu wa kheri, Mwenyezi Mungu nadjaanlie pvao wahundre wandru waume, sha bese ngedjo kobidi niwatoleye, ntsudjuwa bese ngedjo kobidi niwatoleye, no wandjiye pvo hari, apva yahe mardi, ye dua ili wandjiye, insha Allahu Taala, ngaridjo womba ze dua za zahatru sontsi piya, masihu ya Lailatul Qadri, ikao nde mardi inu idjao, masihu ya 27, ngaridjo omba ze dua zahatru sontsi piya, Mngu arirehuri no mndro, Mngu arikubaliye ze ibada, Mngu aritriye mbepvoni, yaritole ze tabu, ika risa ritimize dua yahatru, ngaridjo watolea e fatiha yahawo, yahe le dzina kuu ikao riwandisiza, ramba ngaridjo ifanya trois fois. Mwenyezi Mungu adjaaliye wontsi piya wahundre kabuli, o wasa wahundra, wahundre zindrwadji, o watsuhundra, Mngu nadjaaliye wahundre, ike pvanu wasa wakubaliwa, sha inu nde ilambwao ajilan. Uka isa kubaliwa, sha ngelindao o wakati ili waninkiwa zila ndrongoo, ho handza hahe Rabbal Alamina. Hata mpaka ndapvo o wakati usa udja ngaridjo udjuha pvasa ripveze riswali magharibi, ili ridjo ufungua rifuturu, hauka o wakati usa udja. Mwenyezi Mungu nariyehe na mo, riwaswili masihu ya Lailatul Qadri, ridje riwombe ze dua, sontsi piya, ridje rinyenyekeye, surtout riwombe Mngu arirehuri no mndro, Mwenyezi Mungu arinike utukufu ya Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu arinike ze ndjema, yarinike bahati na maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike za kheri. Ha utimizi, zila nazamba djana, leo rizifanya bo watukufu. Eshele mndru atsudjo shanga eri darasa eka ramba magharibi yadja, sha mdjo unisamihi, zila razamba djana, rizifanya leo. Eri darasa si karido laziza, eka ramba ndrongoo ngarifanyao, si ufanya. Ngaripveho msaada mahala, si upveha. Djana tsizamba, uka ngaridjo utowa mapesa, risaidiye wananyasi wahe Komori. Ta actualité, pvo warengao ze darasa zinu wezipvitsa pvo masihu en direct, tsizamba djana, leo pvo tasi, tsitowa 1000 euros direct. Na pvala ye kofro ika vide, bo fundi ye kofro eri darasa, rifanye misaada ihisa, ze ndrongoo piya zihisa, ze ndrongoo rifanya zihisa kapvatsi. Sha alhamdulillahi pvo nazamba direct, ho waswili pvo tasi, watsobuha mapesa yasa tsena, yalanda hupvi, ndeze rahma za Mwenyezi Mungu, ndeze baraka zahe Ramadhan, ndeze baraka pvo razamba, yaani makalima mndru yamba umwezi wa tumu, ndeze yona baraka, izo tsizamba djana, ho waswili leo pvo tasi, alhamdulillahi Rabbil Alamina, 1000 euros za kamili, riwapvesheya o watoto wala wahe Comores Actualité, ili wahule ordinateur, ili watsahe telefoni, watsahe wana mashini. Yapvo karidjamba karina wasaidiya tsena. Non, non, ngaridjo dja riwasaidiye après. Sha tsikandza nimwambiye nuka zila namba djana, leo rizitekeleza, wanipvesha ye message, uka wasa waya Paris yala mapesa, washukuriya. Aizo, alhamdulillahi, rizamba uka ili ritiye courage ushababi, ne majeni, ikao udjipviwa na ndrongoo ndjema za dini, warenge wazipibiliyo mahala, tsizamba djana, uka ngaridjo urenda dje, Mwenyezi Mungu adjaaliya, uka kapvadjaka mapesa, sha yatsobuha wasubuhi. Dje, djana tsizamba, pvo tasi yatsobuha 1000 euros za kamili, tsamba, pvo funga 1000 euros tsa zinu zabuha pvanu apvasa za swadaka. Ah, bismillah, namnike wala watoto razivumbuwa djana, warinika ye telefoni yahawo nele dzina, waridjuliza, riwaposiza, warambiya uka wasa waya Parisa, ngwao Paris, alhamdulillahi, wasa waya Parisa, Paris, yapvo apvasa, alhamdulillahi, iyo kheri, iyo baraka, tsikandza nimwambiyeni ukana, unu mwezi mtukufu, unu mwezi wa kheri, Mngu narinike za baraka, yarinike za kheri, yarinike kabuli dua. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم سهل لنا أمورنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض جميع حوائجنا. اللهم استر عيوبنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض جميع حوائجنا وألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.